Mungmyit Sinli ga, Kachin Sub-State Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 9 dap htung ginra, Dingda ginwang ginjaw, Kuhkai ginwang, Bumpri Bum ginwang daw, Namngawn ninghtawng kata na, mare kahtawng ni hkan nga ai mung shawa ni hpe, Bumpri Bum ginwang daw, komiti rung kaw nna, June lai shata 20 ya shani, sa du kawa let, malu masha hte COVID-19 ana zinli makawp maga rung rai ni sa du karum jaw ai lam na chye lu ai. Ya aten COVID-19 ana kap ra ai lam grai bai sawng wa ai majaw, mare masha ni hte hkrum zup let, hkam ja lam hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam, COVID-19 ana zinli hpe gara hku makawp maga ra ai ngu ai hpaji machye machyang ni hpe mung ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam, lit nga ai salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. COVID-19 ana zinli a majaw, mung shawa yawng yak hkak nga ai aten hta, masat 2 dap kung, Bumpri Bum ginwang daw komiti rung kaw nna woi awn let, dap shawa ni kawn yak hkak hkrum nga ai mung shawa ni hpe, dep hkap ai made madi shadaw lu na matu, Umya mare kahtawng na mung shawa ni hpe sa du kawan hkrum shaga let, n-gu, lusha, jum, sau, shakau ni hte n-gup magak mak ni sa du garan jaw ai lam na chye lu ai. Ndai ginra hta lai wa sai shaning hta mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni, mare buga kahtawng ni hkan sa du kawan let, mare kata na shawa ni hte seng ai shara ni, nawku jawng wang hkan nam hkyen jasan ai lam, mare masha ni ra ai magam bungli hta karum shingtau la ai lam ni mung galaw lai wa sai re hte, matut nna mung mung shawa ni hpe ra ai lam hta karum madi shadaw na matu hkyen lajang nga ai re lam, shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai.